bedni ok alwaga kan. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now. Everything I want might be a miracle. I know I'm never coming down. I don't gotta worry about a single thing. I can feel the light coming down on me. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. I don't gotta care in the world right now. Higher than the ceiling, breaking through the clouds. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. Yeah, I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. I gotta let you know, it's so incredible. I'm finally letting go. Up, up and away, yeah we go. I found my flow right on time, and now I know what it feels like to shine like gold. Up, up and away, yeah we go. I don't gotta worry about a single thing. I can feel the light coming down on me. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. I don't gotta care in the world right now. Higher than the ceiling, breaking through the clouds. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. Yeah, I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. I gotta let you know, I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. Yes. Hii mawe inaitwa Kit Mikayi. Kilichofanya mawe inaitwa Kit Mikayi ni hii. Kuna msemo mmoja alipiga kabla mtu hajafika hapo.
Matembezi huu mzee alikuwa atembea kutafuta makao. Alipofika chini ya hii mawe, yani hapa, alitembea mpaka humu ndani ya hii mawe. Humu ndani ya hii mawe kuna sehemu nyingine kama nyumba. Alipendekeza sana na hapa kama kuishi hapa. Alitoka akaenda akajenga boma yake kwa shule moja iko panaitwa Ng'ofu Primary School. Kabla hii shule ijajenga kwa boma yake kama anaga na watu wake wote. Ikiwa hapo ndio makao yake. Hata ingawa alienda akajenga boma huko, haikusahau hii mali. Jingi kubamba huko tena mwenyewe anachukua kitu yake inaitwa commune. Commune ni kitu ya Mungu tatu pesa yake ni kama kitu hivi. Anakuja kwa mchana yote anashinda hapa. Waseme sasa kutembea huko nyumbani kwake kuleta mama mzee kunajibwa na mama msafu. Unaenda wapi? Huyu mzee kutupa hii mali. Huyu mzee amependa hii mali kama mke yake ya kwanza. Na mke ya kwanza kwa lugha ya Kijaluo inaitwa Mikayi. Baadaye wasee walikaa wakaulizana hii mali tuite namna gani. Wote wagizie mzee amua kusema ile mali mzee amependa kama bibi yake mkubwa, hii mali yetu Kit Mikayi. Kit ni mali yenyewe kwa lugha ya Kijaluo. Mikayi ni bibi ya kwanza kwa lugha ya Kijaluo. Ndio jina katokea Kit Mikayi, mali ya bibi ya kwanza. Umeelewana hapo?